Huria nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat, salam sejahtera tuhita damang dainang. Di dia pehita maringana. Di bagasa tikyon nang taruli hita marhite hite siyan hata ni Tuhan. Tapasa daruhat tamartangya kita. Dame ni dibata na sumurong siyan salu roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni dibata na sartuhita dia pala partikianon. Dienet may siyan buku Kolose bidutolu. Mamuka may siyan ayat 15. Masuk may sa tuay 17. Rakta jahama umahata ni Tuhan. Jaladame ni Kristus sima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging. Gabi parroha mauliate mahamu. Gugun mahata ni Kristus maringana di tonga-tonga muna. Mardongan sadok hapistara mahamu. Marsi ajaran. Jala marsi paingotan marhite-hite akka edde pesalmen. Edde puji-pujian do edde partodion. Edde hokamuna ma debata di bagasan rohamuna. Maroha hamlateo. Jala nasiulaon. Manang dihata, manang dipabahenan. Salu naima marhite-hite gua ni Tuhan Yesus. Madok moliate tu debata ama marhite-hite ibana ido sahana. Damang dainang nahinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Tentu Apostel Paulus sada apostel na totong maparate ate hon salu na huria na pinuka diba. Jala Apostel Paulus patupahon pangajarion lau patugun hapor siyaw hobar tuhatan ni diba. Hobar tutonan ni Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan hata ni Tuhan na dipasah ni Apostel Paulus tuhuria Kolose. Takas do di boto Apostel Paulus ahana masa di huria. Gudak akka pangajarion nalipe siya lomonirohan di debata. Gudak akka pangajarion na marhalo tupatik ni debata. Baka pangajarioni mabain asalam sumurut hapor siya dak kajol mana porsiya maka porsiya Tuhan. Ada atu si Apostel Paulus ma di parate aton ibana masaluna na masai. Takas ma di pasat ibana hata. Patuguhon pahoton hapor siya dinasida. Paingoton nasida. Aso nang manibil siya lomoni rohani di bata. Molo tapayut-iyut hata di Tuhan na sakto ita dia pala partikiano. Di bidu na patuluhod dia na parjolo. Takas do di sidi do ibana. Asa molo naung rapamu di pahido Kristus. Jalai hamu nama akka na digijak. Ay di sido Kristus hudul lisyamu ni dibata. Namar lapatan. Di do Apostel Paulus do iya jolma na porsia naung dipahehe. Jala nama do Kristus dabe Tuhan jala si palua di ibana. Ikon akka ulaw no mo ni rohan ni debata nama ulaw no na di bagasan akagulo. Pangajarion na pinatupan ni aposteli patuduhon parasingan ni jolma na makaporse Kristus. Dojol mana sumanada Kristus. Huria nahinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus.
Di hatan Tuhan na satu hita. Di bagasan ayat pasal 55 di hatan Tuhan no takas do disido. Jala damai ni Kristus ima mengerajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu dijo di bagasan sadadagi gabe paroha mau lihat mamu. Parjolo sali doko damai ni Kristus mengerajai di bagasan rohamuna. Bohado damai ni Kristus mengerajai rohatta. Moro damai ni Kristus mengerajai rohatku. Berarti nadong rohatku akalo moni rohani di bata. Dangadong hoso. Dangadong lato. Dangadong roha makasubut akadoha. Damai ni Kristus na mengerajai ganuk jol mana porsea. Mengajari jol mana porsei asa marpangalah ho bertulo moni rohani debati. Realita yang terjadi sekarang, banyak orang-orang yang mengatakan dirinya percaya kepada Kristus, tetapi sikap tingkah lakunya penuh dengan kebencian yang tidak mencerminkan sebagaimana Kristus yang sudah mau berkorban, yang mau tunduk dan menunjukkan kasihnya begitu luar biasa. Maka damai Kristus yang memerintah kehidupan kita, mengajak kita, mengarahkan kita supaya di dalam hati kita ini akaroha namaroha melatih. Dan akaroha sungut-sungut, apalagi roha pagi buru mamereng, akadongan dalu bisa tiba. Kurang sonaro namanya. Dibereng dongan na haseya gebe ibana na marsa. Dibereng dongan na nalubiset ibana gebe ibana marutu. Paroha pardagi mendobe. Tapi dalam kebenaran firman Tuhan, ketika kita menjadi manusia yang baru di dalam kehidupan, maka kita dibaharui lewat tingkah laku di dalam kehidupan. Dan adobe di bagasan rohatta ginjang ni roha, songona di bagasan ayat napa dua. Dan adobe di bagasan rohatta ima akka ngolu namaralo tulomoni rohani di bata. Dan adobe hisap-hisap, dan adobe pangution, dan adobe perdebatan selipat. Ale justru na adon di bagasan rohatta, roha mau liate arana Kristus nama mengerajai ganuk mulut. Di bagasan esa puluonom damang daina. Lam dipahok do musenang disi. Gugun mahatani Kristus maringana di tonga-tonga muna. Mardongan sadok hapistara mahamu. Marsiajaran jala mars pengota. Pertama sekali ketika damai Kristus memerintah hatiku, maka yang kucerminkan di dalam kehidupanmu. Nah upatulu di bagasan akan ngulukku sigadopari. Buya mardami do kahumaliak. Boya mengajari akka humaliak dada na adong diau gabeda lak maka bijak rohak alai justru damai ni Kristusi manugu hita ganuk marsada-sada marsi haulongan marsi ajaran jala tak mamuji debata lapatana sama dia. Keberhasilan orang lain menjadi motivasi kita untuk bersyukur kepada Tuhan untuk lebih baik. Keberhasilan orang lain menjadi keberhasilanku juga karena aku bangga akan keberhasilan. Dan adu pagi buru di bagasan. Nah, di bagasan ayat 10 itu, jalanasa siulaon manang dihata manang di pambahenan salut nama marhiti-hiti guardi Tuhan. Amang inam nenong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tasulik maju bagas tu bagas rohat. Jala tabay maju ruji-ruji di bagas pikiran. Bohado tutu akka ulaw tanesalaw. Mulu burju hita ahadu nata igil. Nata igil somalna iko burju dongatta. Moloy mata urupi dongatta ahadu nata igil. Nata igil iko diurupi musahita. Akka roh pertibi do. Alay didok di hata ni Tuhanon jalana sa siulaw manang di hata manang di babayanan saluna ima marhiti-hiti gore Tuhan Yesus. Artinya Bapak Ibu,
ketika aku melakukan segala sesuatu karena aku sadar bagaimana Kristus memerintahku. Segala sesuatu yang kuperbuat bukan untuk mencari kehormatan bagiku, tapi segala sesuatu yang kuperbuat menjadi cerminanku mengaplikasikan akan kebaikan Tuhan. Segala perbuatanku bukan lagi mengharapkan segala sesuatu, tapi segala perbuatanku karena aku menyadari bagaimana kebaikan demi kebaikan yang sudah Tuhan berikan. Maka ketika orang tidak membalaskan setimpal seperti yang kulakukan, aku tidak marah lagi. Ketika orang membalaskan justru melenceng daripada yang kulakukan, aku berbuat baik tetapi orang lain melakukan yang jahat, aku tidak berdosa lagi dengan hal itu. Nah, somal sonari mau letakkan dong atau takang kita. Alehatan di Tuhan opai ngotok kita damang dainam. Kristus nang mangeraja kita. Kristus nang palohok kita. Jala Kristus naik kon tapa tudukon di bagasan akka ngolutta, di bagasan akka ulautta sigaropa. Maka jangan tanyakan apa yang engkau dapatkan dari orang lain. Jangan tanyakan apa yang akan orang lain berikan kepadamu. Tapi tanyakan dirimu, bagaimana engkau mengaplikasikan segala perbuatan-perbuatan Kristus di dalam segala kegiatanmu. Di dia pehita maringan anda manggaina. Di tonga-tonga rumah tangga. Di yakka humaliang. Maroha jalamat pangalahu mahita. Songon hobar tulomoni rohani di bata. Ulau kamu nama ulau muna. Dada dalam muna asa madap sangat. Ala ulau kamu nama ulau ni. Songon nama baik imatu Kristus. Asa unang adung. Kekecewaan di bagasan ngulunta. Amin martanya kita. Muliatin mahu pasah wa nabi tuho Tuhan. Di asido tolong ni roha. Nunga di paloso kami Tuhan taruli marhite-hite hatam. Diajari jala ditiroi ho kami. Asa makangulun hatamun hobbar tulungan ni roha. Asa marparangi kami. Jala ulaw kami akaulaw nami. Dalam nami pasangapon ko arno. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Salam sehat di hita damang dainam. Salam sejahtera. Tuhan mamasu-masu hita.